Аспут күн форум культурной программы нитнен тирэхэн кытылахтара лёйнө чоостра национальный парк агартылар ол кэнеттен госдума депутаттара ураты харыстанар сердэре чөлүнэн каалларыга сақа сирин юриаган дөйдүрдінен таргатар нададын беритэтлер. Ойур кайыстыват национальный форума кен программала хаймы эми аспут күн тоғыз блахаканы сыты вопростары жүлесілер. Эдинтен биддестіра ты кайыстыватын академия тарытылына Екатерина Мосова кэпсир. Ойур кайыстыватын национальный форумын итнен барбыт түгір гостолга 200-тен тақса туста олегет кытынна. Кепсети кен хабаннах, долгутар кыалган элбэх. Сыллата сүйінен тыгынча гектардах күйок суугун уаккомайар. Онтын техника эргердем. Ойур отын умулларыга анғы сүйрен, көйіндік кейдер. Біле абия мониторинг ваннан туақ сөйчөй дүгілген нада. Біле спутникова айген доктор бұтытыр. Ол қолы ұра білін сүйдіғым ден бар. Он той бұл біле 5 гектартын үйәрі ұлағыны көрір. Жигер қарыстыр, қарандыр болаққа тұя бірақсан туата үгіз. Аған суаттан көрінен сағас едегер 9 миллиард куб. Масаппа бар. Огынан барын оны керден, анығылы тағастан тұттар бұд дәрт семей. Саққа әрегер бұл расчетный лицеке өтті тұт миллионтен тақса, то есть бұл кәрділен сөп мастен, антын туғаналары оланы үсір бұрын, үсір бұрын дажы кей бәт. Онтын индики сығал сорук бар қай, промышленный тағымға үленік үйірден, 600 миллион доллардан тақса сумалақ, мас таңастынан кранысы тағығар батырылдан бары сүрдіяқтаяқ. Сегодня в совокупности экспорт составляет порядка 240 миллионов долларов. Увеличить показатели в 3,5 раза мы не можем без интенсивного развития, в том числе и лесной промышленности. Баныха кадрынан хатчылы тутах солталах. Онан тыха эсотын академия тыгар анығы оборудованиялах, кылағы арыйдылар. Үрдік өрақ күйатығар техникалары Понс финске компания ағалды. Хазбиби мастығына программа қолбонын студиен анал симулятор көметінен мағыт ағастыр саңанималары бағылықтағы. Бұл оборудование болданыты бұл класс аудитория еген ойырға бұл маскердер технологияны виртуальны оңаралырын сетеге. Онан тонны әтергілі бігеге специалисті бұл уже бұлыргылы әтергілі масәрбәтен мұтығын растан әрбұл баққа білген өрі технологиянан өлілеттір. Манды дағатан әттәққа тұстақ өрақ күйатығар ойыр оны серге сығандақ өлейттері бәлемнер факультет бұлыргын тәлілі бітем. Білген манна ағыз жүттен тақса студиен өрінер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай.